Itu ada judulnya. Ada apa lagi? Bos. Kelompok cewek yang duluan aja. Oke, mari kita koreksi bersama sudah. Teacher room, bener nggak? Betul. Teacher room. Yes. What is teacher room? Nomor. Ruang guru, tulisannya bener nggak nih? Nah, oke. Apa ini? Toilet. What is toilet? Kamar mandi. Ya, bener? Bener nggak penulisannya? Deh kayaknya. Iya, bener. Nanti kalau bener ya, yang cowok ya. Oke, kita ngambil board. Tim cewek. Kantin. Aku teman-teman garis kantin. What is kantin? Kantin. Penulisannya, koreksinya benar nggak ini? Salah. Tolong yang menulis maju sini. Coba langsung menulis sini. Diperbaikin. Tulis gede-gede di sini. Kantin. Oke, penulisannya benar? Betul. Ya, second. Apa? What is it lagi? Apa? Bagus? Benar apa tidak? Gelas. What is? Apa? Gas. What is gas? Apa? Siapa yang nulis? Siapa yang nulis? Ayo, diperbaiki. Harusnya apa teman-teman? Ya ini baru bagus ya. Iya, thank you. Jadi winnernya siapa ini? It's okay, no apa-apa. Give applause for everybody. Semuanya pintar-pintar. Oke, jadi ini tadi apa? My school goyang. Oke, bangunan yang ada di sana. Bangunan yang ada di mana? Tadi gamenya tentang apa? Ya, materinya apa? My school.
di list aja ada apa saja. Nanti kalau sudah selesai di list dimasukkan ke paragraf. Ada contohnya di buku di modul. Modul di page number 39 di halaman 3. Halaman berapa? Ya, di situ paragrafnya yang ada di situ. Contohnya. Boleh, kamusnya boleh pakai handphone. Iya. Kan bangunan yang ada di sekolah. Semuanya rela lagi. Miss kasih contoh X-nya ya. Oke, listen to me. Dengarkan Miss Diana dulu. Example text. My school building. My school has a big and clean building. Sekolah saya memiliki gedung yang besar dan bersih. There are 20 classrooms and 1 library. Apa itu? Ada 20 ruang kelas dan 1 perpustakaan. The canteen is behind the lab. Kantin ada di belakang lab. Berarti dia pakai apa kemarin itu? Dia pakai yang arah itu ya. Direction itu kan? Behind kan? And then the mosque is next to the schoolyard. Di mana mosquenya? Masjid ada di sebelah halaman sekolah. Pakai kata next to di situ. Boleh? Ya, kurang lebihnya seperti itu. Understand? Paham? Paham semua? Anyone question? Ada yang mau bertanya lagi? Enggak sampai 10 gak apa-apa. Kan tadi beli beda. Oke, temannya sudah ada yang selesai nih. Ayo kita saksikan. Please.
Masquerade. Meeting room. Warehouse. Hall. Garden, oke. Hall. Gate. Hall. Gate. School. Semuanya bisa ya, semuanya good job hari ini ya, pintar semua ya. Buat paragrafnya juga bisa isi, gampang kok. Oke. Pertemuan selanjutnya next meeting. We learn about, kita akan belajar tentang ekstrakurikuler. Ya. Pasti semua tahu dong. Pasti sini ada yang menjalankan kan ya? Oke. Ya, permisi now. Thanks for your attention. And